Rydym yn un o gorneli harddaf Ynys Môn, ardal o bwysigrwydd amgylcheddol a hanesyddol arwyddocaol. Dyma Ward Seiriol, rhan llai adnabyddus o Ynys Môn, sy'n cynnwys rhai o emau cudd gorau sydd gan yr ynys i'w gynnig. Prosiect wedi ariannu gan Cronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol a Lywodraeth Cymru Cwlwm Seiriol. A'i nod yw cysylltu cymuned a chynefin. Bydd y prosiect yn canolbwyntio ar gymunedau gwledig Ward Seiriol, lle mae tiroedd comin pwysig ac asedau sy'n eiddio'r gymuned yn brysur diraddio. Mae'r ardal dan sylw yn cwmpasu tref Biwmaris a phentrefi gwledig Menter, Llanddonna, Llandegfan, Llanfaes, Llangoed a Llansadwrn. Mae'r ardal yn cynnig amrywiaeth o fannau gwyrdd naturiol, cynefinoedd arfordirol a rhostiroedd, coetiroedd a thir ffrwythlon. Roedd y tiroedd hyn unwaith yn ffynnu a fflora a ffona brodorol. Fodd bynnag mae lleihad mewn rheolaeth gadwraethol dros y blynyddoedd diwethaf wedi arwain at ddirywiad yn y cynefinoedd ac mae ei gwerth beamrywiaeth wedi gostwng. Hefyd mae nifer y llwybrau troed wedi eu tagu gan ysdyfiant a nodweddion hanesyddol wedi eu cuddio. Yn y gorffennol, rheolwyd llawer o'r tir drwy bori. Mae hyn yn cynnwys tir comin oedd yn draddodiadol yn cael ei bori gan stoc yn eiddo dyddynwyr neu commoners. Dros amser mae'r arfer hwn wedi lleihau gan arwain at diraddio cynefinoedd allweddol a cholli mynediad i safleoedd gan bobl leol. Mae angen gwella cynefinoedd allweddol bydd cenedlaethau'r presennol ar dyfodol, ac mae prosiect Cwlwm Seiriol yn bwriadu dechrau'r broses yma, ac ar yr un pryd dangos i drigolion lleol sut y gall mannau agored sy'n eiddio'r cyhoedd greu cyfleoedd i wella iechyd, lles a rhagolygon economaidd. Bod digonedd o fannau gwyrdd naturiol yn yr ardal, dim ond ychydig o'r rhain sydd wedi eu creu yn benodol ar gyfer mwynhad cymunedol yn yr ardal, heblaw am warchodfeydd natur lleol. Mae gwarchodfeydd natur lleol yn lefydd gyda bywyd gwyllt neu nodweddion daearegol sydd o ddiddordeb arbennig yn lleol. Maent yn cynnig cyfleoedd i bobl fwynhau'r hamgylchedd naturiol ac i astudio dysgu sgiliau newydd. Mae prosiect Cwlwm Seiriol am sicrhau bod gwarchodfeydd natur lleol yn fwy perthnasol i gymunedau lleol, trwy hannog i ofalu amdanyn nhw, ac i gymryd rhan mewn amrywiol ddigwyddiadau a gweithgareddau. Dros y flwyddyn diwethaf, mae cryn dipyn wedi digwydd. Mae pobl leol wedi bod yn dysgu am atgyweirio llwybrau troed, clirio prysgwydd, rheoli rhywogaethau ymledol, a mynychu digwyddiadau agored i godi ymwybyddiaeth o'r asedau naturiol sydd ar eu carreg ddrws. Gyda'r wybodaeth y sgiliau a'r offer angenrheidiol, mae'r gymuned wedi dechrau cynnal ardaloedd allweddol, ac mae'r gwelliant yn amlwg yn barod. Nid dim ond y fflora a'r ffona lleol sy'n ei elwa o'r cynnydd hwn mewn gweithgareddau cadwraethol. Mae tystiolaeth i ddangos bod cymryd rhan mewn gweithgareddau awyr agored, yn enwedig mewn lleoliadau naturiol, yn cynnig manteision iechyd sylweddol ac yn gwellai ymdeimlad o gymuned. Mae prosiect Cwlwm Seiriol yn addo cynnig rhywbeth i bawb, gyda gweithgareddau sy'n amrywio o ddysgu sgiliau gwaith coed traddodiadol, i deithiau cerdded tywysgiedig, a'r cyfle i ddod o hyd i henebion hanesyddol coll. Mae dal digonedd o waith i'w wneud i adfer y tir i'w gyn-ogoniant, ac mae sicrhau bod pobl leol yn teimlo ganynt berchnogaeth a chyfrifoldeb am warchodfeydd lleol yn hanfodol. Yn ogystal â datblygu ystod o ddigwyddiadau a gweithgareddau cymunedol, rydym yn bwriadu datblygu hyrwyddwyr amgylcheddol lleol, a bydden nhw'n cynnig amrywiaeth o gyfleon hyfforddi. Dilynwch ni ar gyfryngau cymdeithasol, neu edrychwch ar ein gwefan i gael newyddion am ddigwyddiadau a gweithgareddau sydd i ddod.